Sabaut Media TV. Sabaut Media TV. We keep to progress. Mu gahinda gakomeye cyane umurundikazi wacu azwi ku izina rya Ariella arimo mu bitaro bya Kenyatta Hospital mu gihugu ca Kenya mu mujyi wa Nairobi, neza na neza gateye ikigongwe abarundi benshi ndetse n'abadiaspora benshi bagiye batandukanye. Bakunzi ba Sabaut Media TV, nk'uko musanzwe mubizi, Ariella n'umwe mu bamama yaramaze iminsi mikenya cyane akoze mariage, ariko inyuma yo gukora mariage urugendo rw'ubuzima bwiwe bw'urugo bikaba bitariko biramworohera cyane gose, aho yagiye kugira uko afatwa n'indwara ya cancer. Iyo cancer akaba ari igomba kumwaka ubuzima kugeza muri kano kanya. Nk'uko musanzwe mubizi, mwagiye murabibona ku ma platform menshi agiye atandukanye ndetse no ku mbuga ngurukana bumenyi nyinshi, Ariella aho yaragwariye mu bitaro bya CMCK mu Kinindo mu gisagara ca Bujumbura, aho amamezi yagiye atandukanye ndetse n'abantu bagiye batandukanye bashoboye kumutabariza bamusabira ubufasha kubw'iyo ngwara agwaye ya cancer, kugira ngo ashobore kuja kwivuriza mu gihugu ca Kenya, nk'uko abaganga bari bimwandikiye yuko ubutabazi bushobora kuva mu gihugu ca Kenya, ubutabazi bwa nyuma, na cane cane yuko cancer yari igeze ku rugezo rwa nyuma ariko rwa kane, aho abaganga bashoboye kumenyesha neza yuko iyo umuntu agwaye cancer akageza kuri urwo rugezo rwa kane yuko aca yitaba Imana. Umushingantahe wa Ariella muri kano kanya akaba barizwa mu gihugu ca Kenya Nairobi, n'umufasha wiwe ndetse n'uwundi baje kugira ngo amufashe gukurikirana ubuzima bwa madame wiwe, neza na neza aho bari mu bitaro batubwira ukungene bakiriwe n'ukungene bariko barakurikiranwa n'abaganga bo muri gihugu ca Kenya, bakaba bizera neza yuko iyo ngwara bashobora kuyihagarikira ahiri, bibaye ngombwa igakira burundu. Tubashimira n'abaganga ba hano muri Kenya bariko barita ku rutare kugira ngo umugwayi avugwe bishoboka, muganga nkuko mwavyumvise vyari bigeze kure cane. Ushobora kuryama ukomeye ariko ukavyuka ugwaye, canke ukaryama ugwaye ukavyuka wakize. Rubentwari arashimira abarundi n'abarundikazi. Dushimira n'uwundi mudame yitwa Gloriose, nawene yatubaye hafi cane kugira turonke ibitaro. Hariho n'abandi bamama hano tutarashobora kumenya ku mazina neza babita hano, bariko baraza kudufasha. Tuba tumugwarije hano hari abadame, abo badame bariko bariyorganiza baza kudufasha kumukorera ibikenewe vyose. Tubashimira n'abaganga ba hano muri Kenya bariko barita ku rutare kugira ngo umugwayi avugwe bishoboka, muganga nkuko mwavyumvise vyari bigeze kure cane. Bamufashe mu mugongo abadiaspora bagiye batandukanye, bumvise akamo, bategwa ikigongwe, bategwa impuhwe n'ingwara ya cancer igwaye umugore wiwe, bakabona gukora ibishoboka byose kugira ngo bashobore kuva mu gisagara ca Bujumbura i Burundi berekeza mu gisagara ca Nairobi mu gihugu ca Kenya, kugira ngo bashobore kuja kuvugwa. Uko biri kose ni kimwe mu bimenyetso ngo cerekana yuko abarundi bamanye umutima w'ikigongwe, abarundi bamanye umutima w'ubumwe, kandi ni na kimwe mu bintu kizotuma abarundi babona neza yuko hakiriho abarundi b'umutima bashigikira abandi. Rubentwari akaba abandanya ashimira abantu bose bariko barabafasha, abarundi bari mu gihugu ca Kenya bariko barabashikako, ndetse abandi babafasha kugwaza madame wiwe muri kano kanya. Rubentwari akaba yizera neza yuko madame wiwe agiye kuronka ubutabazi buva ku Mana, Imana ibucishije mu baganga. Tubibutse neza yuko cancer ari ingwara mbi cyane, ari n'ingwara udashobora kumara iminsi myinshi cyane gose ugwaye, aho Ariella yavuye mu gihugu cy'u Burundi abaganga bamugira neza yuko ingwara yiwe ya cancer igeze ku rugezo rwa nyuma, igisigaye yuko hoba hasigaye yuko Imana imwiyegereza, nko mu gihe atoronka ubufasha bwo kugira ngo ashobore kuja mu gihugu ca Kenya, nabo abaganga bashobore kugira uburyo bashoboye kugeragezamo kugira ngo ashobore gukira. Kwihebura kwari kwinshi mu muryango wa Rubentwari na Ariella, ndetse amarira yari menshi, akababaro, agahinda ko gushaka kubura umuntu wabo ahitanwe na cancer, ariko
abarundi b'umutima, aba diaspora, abantu benshi bagiye batandukanye babaye magabo ndetse Imana ibakoreramo, batanga ubufasha bwo kugira ngo uyu muryango ushobore kuja kwivuriza mu gihugu ca Kenya nk'uko bari babisabwe. Uyu mwanya akaba ariho barizo muri Kenyatta Hospital, bakaba basaba abarundi bose b'aba diaspora n'abandi benshi bagiye batandukanye neza yuko bobandanya bafasha uyu muryango aho uri mu gihugu ca Kenya, ati kubera ko muri Kenya hakenerwa amafaranga menshi kandi iyo umuntu ari mu bitaro akenera utuntu twinshi cyane. Rero ati nk'uko babikoze ubwa mbere n'ubundi babandanye babibafashamo cyane. Nimero ya Kenya bakaba bayitanze, turaza kuyibashirako ngaho kugira ngo uko biri kose mushobore kuyiraba, mushobore kubatera intege kuco Imana yahezagije uza kubona ino video cyangwa uza kubona buno butumwa cyangwa kino kiganiro, kugira ngo uko biri kose dushobore gutabara ubuzima bw'uno mushiki wacu, bw'uno murundi kazi wacu. Bakunzi ba Sabaoth Media TV, fasha nawe warafashijwe, ndetse ushobora kudafasha mu buryo bw'amahera ariko ugafasha mu buryo bw'amasengesho, kugira ngo uko uri kose ushobore kwiyandikishiriza mu ijuru, kubera ko mw'isi hamari mw'isi nyene. Uyu munsi urakomeye ariko ntuzi ukuntu ejo uzoba umerewe, ndetse uyu munsi uba wameze neza ariko ejo ntawuzi uko azoba ameze. Ariko nubwo atari byo turiko turabifuriza, ariko twame tugavye, kubera ko natwe ico Imana yatuhishije ikazoza ku buzima bwacu. Ico twifuriza umuryango wa Rubera Intwari na Ariella nuko Imana yobaha ugukira, ndetse bakazodushingira intahe nziza yuko uko biri kose bahawe ubutabazi bwiza buvuye ku Mana. Uko biri kose hari impamvu Imana ikiretse yuko Ariella yiberaho kugeza kino gihe, na cyane cyane yuko tuzi ko cancer ari ingwara mbi cyane ishobora kugandagura umuntu umwanya n'umwanya, ariko kuba Ariella gihari akaba ari ibyo gushimira Imana. Abarundi kazi muri bwa bwo gufatana mu mugongo, reka tubandanye dusengera no muryango, tubandanye dushigikira uno muryango, umwe wese kuko Imana yamuhezagije, Imana izobahezagira. MC Ivan umutima wa Burundi kuva kuri Sabaoth Media TV, tukaba twifurije amahirwe meza uno muryango. Fyonda kuri subscribe, ndetse wongere uje no muri commentaire udusigiremo ubutumwa butonya wifurize ugukira Ariella. Uko biri kose hari byinshi wohindura mu buzima ukaza gukurikirana kino kiganiro, canke commentaire yawe ishobora guhindura byinshi mu buzima bw'abantu benshi bagiye batandukanye. Ciao ciao. Sabaoth Media TV. Sabaoth Media TV, we keep to progress.